Honda. Fyrir meistarana. Magnaður kraftur. Bernhard Vatnakörn. Blessa og sælu velkomin í Supersport. Ég mættur á golfvallar skateparkið í Garðabæ og hér fullt af ofur töffurum mættir á BMX-hjólunum sínum til að sýna okkur hvernig á að nota reiðhjól. Ekki til að fóra út í búð, heldur til að stönda. Ætlum að grípa á tali og þeir ætla að gera meðal annars backflip eða kollnis afturábak. Eða minnstakosti reyna það. Hvað segir strákar? Við erum ferskir. Eru þið alltaf hérna? Við erum alltaf hérna, við erum öldungar, hérna tveir. Alltaf á hjóla? Já. Unnið þið fullt af flottum tryggsum? Já, nokkur. Geturðu prjóna endalaust? Næstu því. Ert þú búin að lengi í sportinu? Nei, ekki þessu sko. Þú ert með fullt af hlífum, það því að þú ert að fara að gera rosa stönd? Já, það var reyndar sko. Ég bara aðeins mig fyrir krossarum og þannig að slá sem það er. Er ekki nauðsynlegt að vera með svona hlífðahjálm? Hefurðu dottið oft á hjóli? Ja, nokkur sinnum. Og þú ert ekkert að slasa þig? Ekki með þetta. Svolítið ungur, ætlar að vera í þessu í mörg ár og verða kannski Íslandsmeistari seinna? Ég veit það ekki, bara einu. Hvað segir þú? Hvernig gengur? Þetta gengur ágætlega. Muna verið lengi í sportinu? Eitt ár eða eitthvað. Þið eru á svona BMX-hjólum með rosa græjur og alls konar dót. Hvernig hjól eru þið? Þetta bara lítið þannig að þið létt að hoppa og snúa þig. Getur snúið stýrin í marga hringi og þarna. Er ekki erfitt að læra svona stökkatri? Bara að vera nóg kaldur, kannski. Hvað segir þú? Búin lengi í þessu? Nei, þetta var hann. Þetta svona. Er þetta ekki svolítið hættuleg? Jú. Þú ert bara á bolnum? Já. Ertu ekki búin að skrapa á þér húðina í einhverjum dettum? Jú, eitthvað sko. Mikið. Herðu, við ætlum að flata strákana til þess að gera einhver geðveg stönd og fylgjast með þeim og taka upp flotta glippur. Gjörðu svo ég. Bjarni, hvað ætlar að reyna núna? Backflip. Backflip? Hvernig það? Það bara hringurinn. Aftur fyrir því, kollnis? Já. Á reiðhjóli? Já. Hefurðu prófað þetta áður? Fyrir því. Og alltaf dottið á hausinn eða? Já. Heldurðu að takist núna? Ég veit ekki. Að reyna. Slasaðu þið nokkuð? Já, þetta kúl á hnéð. Þú ert í hlíðabúnaði og svona? Já, ekki hnéfjóð reyndar, ég glemdi þeim en betur ekki. Og það má enginn bróð þetta heima hjá þeim, þetta bara fyrir ofurhuga eins og því. Já. Hvað segir þið, strákar, haldið að Bjarni geti þetta? Geti vel verið. Heldur hann slasa sig? Já, hann geti verið. Hefur hann getað þetta áður? Ég ekki mér. Myndið þú fara þessu? Nei. Heldur að þetta takist núna? Kannski. Herðu, við ætlum að fylgjast með Bjarna að taka hérna backflip, aftur hvort hann geti það.
Ertu í lagi? Já. Hefur prófað þetta aftur? Já. Heldur þetta að takist næst? Auðvitað.